Hæ, hafðið einhvern veginn pælt í hérna svona lykt eða bara svona lykt eða þú veist, ég var svolítið að lendi því áðan að hérna að ég fann skítalykt sko. Og ég, hérna og þú veist, hafðið einhvern veginn pælt í hvernig þegar þið finnið vondalykt, slæmalykt þá eru þið ekki, þá er ekki beint að kenna skilur ykkur mynda, þeir eru meira svona Hver er að gera þessa lykt? Hérna, þá, núna ég að pæla af því að áðan þá fann ég skítalykt í bílum mínum og ég sem strax byrja, þú veist, kenna sjálfum mér var ég að skíti mig og hérna, ég byrja að tjekka en þá akkurat, sko, þegar ég er að tjekka þá er ég var ekkert búin að skíti mig en ég sem fór tjekka það ég veit ekki, þú veist, ég tjekka bara því að ég er búin að vera að skíti í mig svolítið mikið upp á síkastu og þú Og þá byrjaði maður að kenna sjálfum sér. Eins og bara daginn þá hérna setti hann í vinnunni og ég var alveg að ég var að setja hann.